Цӕгат Ирыстонмӕ Новосибирскы областӕй ссӕудзӕн агурӕн къорд «Кондор». Фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл хайады разамонӕг Евгений Шмидт куыд радзырдта, афтӕмӕй архайджытӕ ссӕудзысты цыппар адӕймагӕй. «Кондор»-ы командыгӕнӕг Алексей Бетенев ӕмӕ ӕртӕ минӕвары. Цӕгат Ирыстоны архайдзысты сгарӕн-агурӕн мадзӕлтты. Уыимӕ ма мемориалон комплекс Барбашовы фӕзы дыккаг хайы гомгӕнӕн мадзӕлтты. Агурӕн къорд «Кондор» фӕзынд 2030 азы Бердскы. Ӕрвылаз июлы мӕй саразынц мысӕн вахтӕ Тверы областы. Мадзал ахӕссы иу мӕй. Уымӕй уӕлдай ма мысӕн вахтӕ 2005 азы сарӕзтой Великий Новгороды. 2018 азы та Бердскы ацыд гом урок, снысан ӕй кодтой Петр Барбашовӕн. Бердск ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн сӕвзӕрд хӕлардзинады бастдзинад. Ныр уым цӕрӕг фӕсивӕд ссӕудзысты, Петр Барбашовы хъӕбатырдзинад кӕм хъуыды кӕнынц ӕмӕ йӕ нымайынц, уырдӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Петр Барбашов райгуырд Новосибирскы областы. 1939 азы йӕм фӕсидтысты ӕфсадмӕ. Историйы цы хъӕбатырдзинад баззад, уый Петр Барбашов сарӕзта фарӕстӕм ноябры 1942 азы. Уӕд Джызӕлмӕ ввахс знаджы сӕтгӕйӕ, сыбыраг лӕппу йӕ риуӕй сӕхгӕдта знаджы дзот, афтӕмӕй йе мхӕстонты мӕлӕтӕй бахъахъхъӕдта.